Shalom, selamat pagi Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Kay maijalo hita rigapan sigano paribata bani panurang sogot nerion. Pasada hita uhurta martongko mahita. Puji-pujian terima kasih may sombah kunur nami hubamu Tuhan. Bani ganupan diar nilayakmu. Sunay age pagkahulungimu. Atongtong masarihon guluh nami. Jana man remot kon daging pakontunin nami das kubani panurang sogoton. Ase mangilik ka nami hubamu. Mariti hatamu, orang hampura papikiran nami, ase ibagas seganjang niarion, banilakoan nami. Tetap mahatamuin, nagabi ponondang ibagas perguluhan nami. Mariti guranakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jalawam rapakon tonggo namion. Amin. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus, ijape na siyam marian bani panorang sogot niarion, Nabu isisihan namin marhitiyon ng channel YouTube on. Ligapan sigano pari bata sa darion Selasa tanggal 21 November tahun 2020. Aima tersurat bani buku sada Petrus bindu 5 ayat 7 nama katahon senon. Opason ma haganup na hinulsokon na siyam hubani ay isarihon do na siyam. Bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Rado adong ibagas pikiran ni nyomba. Bani yanan persikolahan ni atape di rumah kos ni. Lang isarihon orang tua ni iya. Pita halani terlambat tene belanja ikirim ubani. Tentu, marlegan do bapenang nalungan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ahana boy ibahen jolma, pakon ibahen nebata. Pengalaman ninyombah na markos no kanayay, adong piga-piga faktor na parlobe, ra lagi kesulitan ekonomi orang tua. Napaduahon ra adong haperluan na legan. Napatuluhon ra ipake hasoman duit ni orang tua ay. Janarado humani. Adong keluarga na mamorluhon. Jana maningon yurupi. Jana urgen huma na masa ay. Pakon buhay o penalegan faktor ni tene. Nasyol pataridakon. Sonay ma keterbatasan ni cholma. Tapi lang marlaku na sonayay ba ni nebata. Nebata sarido bata. Nebata totap do guguh sonay agi kuasani. Lahu mangurupi hita. Ay maasi ipasingat do hubata bani panorang sogoton. Barang ahape na hinulsoh konta. Jadi ko isobut no kanay haganup na hinulsoh konta. Masih haganup. Kala di baha tumang. So ono kanayay. Nyombah na markos no kanayay. Baha tumang. Naboy. Mambayin holsokan hita ibagas guluhon. Holsokan halani parnaboritan. Holsokan halani itadikon na hinalongan ni hurta. Halani marujung golo. Holsokan halani kondisi ekonomi. Holsokan halani situasi ni parhorjaan. Holsokan halani guluh si ganupari. Pakon buhay o penalegan na buhay mambahin hita holsokan. Halani ay mabapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Barang ahape na mambahin holsokan ham. Bani panorang on. Dingat kamma hata ni nebata. Napasingat kon rosi na mangojur hita. Asi opas kon hita mahaganupan ay ubani nebata. Mangopas kon
na mararti doay, yondos kon hita. Iserah kon hita, lang bi ipajolom-jolom hita, lang bi ijujung kita, lang ihorom-horom kita, lang iponop-ponop kon hita, lang isimpan-simpan hita, lang tene. Tapi, yo pas kon hita haganupan na mararti do maay. Orsaya hita, bahasa, nebata, talupdo, si ajam kononta ibaga sa ganupan na mambayan holso taay. Nebata, buhay do paluah kon hita, kumbani na hinolosok kon taay. Nebata, merguguh do, lahu masukup kon ana porlu bata, na mambayan holsokan hita ibaga sigulu taon. Jana, yo pas kon hita haganupan holso tahubani nebata. Kalani pos uhurta, tengir uhurta, isarihon do hita, isarihon nebata do hita. Kalani ay, salinari, tengir ma uhurta, ahapin na nulsokon tabani panurang sugoton, upas kon hita ma, hubani nebata, ay isarihon nebata do hita. Gari manuk-manuk ni awang-awangay, lang martida, tapi marparyama. Sonay ma, alinan gari manuk-manuk pe, na etek, bingis na etek, isarihon ne bata. Kutu terlubih mahita, inaholongan ni hurni. Nabuy, ipakin ne bata gabi perhitian ni. Lahu pasangap kon guran ni, manaksihon habag kulon ni, totu. Sarihonon ni nebatado hita. Halani ay, ondos kon ma, holsok mo, hubani nebata. Jana, tingir ma uhurta, sarido iya, ubat taon. Amen, martonggo mahita. Ajari hamhanami tong-tong bapa, asilambin mga hapkon, pasarihonon mo huban namin. Jana, baniganup nabuhi patubuh holsok, ibagas guluh nami, pos uhur nami, anggo hubamudo yok paskon hanami haganupan in. Gabi malum do uhur nami, gabi hapung si porsanon nami, janah gabi lumbang panghapan nami. Alanya Tuhan, hamma tongtong, namang goki, naman rajay ur apa pikiran rosi parguluhan nami. Ase, sanggah roh hanami hubamu, gok ibagas malas nyur, gok ibagas dame, janah ibagas asonangan na hubamu matongon hanami, manlahoy or janami sa ganjang nyaro, bagas Kristus Yesus Tuhan nami jalam rapakontonggon nami. Amen. Oras bat taganupan, selamat pagi, andohar matongon, ibagas or jatta sa ganjang nyaron, tetap boy ididah kita. Pitah hubani nebatado hasahapin. Yo paskon hita haganup holsokta. Ase jupahan hasonangan hita. Andohar matongon. Shalom.